GBB sakhamnogo khoroknwi Tiprasa belaino jwngjalo kwlaijak. Aboni koktwma manwi GBB sakhamnogo thangwi naikha Tiprasa Sengkrak Mothani adungsong. Thangwi naimani yagulo borokno kisa rangni mari riwibo chubachu khai kabukha tini sangrong salo. Tai mothani khoroksa adung saka, hasteni lukurokno khoksa khoknwi haya khe ba 10 taka 5 taka khe rwui phano hasteni joto lukurokbo borokno chubana bagwi. Tei mothani adung saka, tabuk je Tiprasarok drugs bai kubulwi tongmani, aboni bagwi awareness pandarok ma khlainai, chini dophani sikla siklirokno lama kaham ma phunuknai, abo hai hwnwi lukurokno kobokha. Agulini simi GBP ni report, Chumui TV. Ani bwrwi haya kwlai wngnai boni, bono rugi twi nai ang hospital o twi gurigwi nai naikha. Ani takhuk bukhukrok chubachu kisa khlaikha, khlaiwi nai ang o rang puisa bai ang kuluk madiya. Sak hanya tongmani boni doctor o report rwkha, liver nosto hwnwi nai, le jaundice, sugar, sago thwi kwrwi rok hai hwnwi sago ta doctor rok khai. Koi bosor wngkha omo hai khe sak hanya tongmani? Oko prai wngkha 6-7 mas hai wng thangkha ta. Abo tini je doctor kwrwngma, aboni swkang doctor bai phunukha? Age bo phunukha, age bo doctor hai hwnwi sao. Hwnkhe ani khe rang puisa kulukyani bagwi doctor gaham rogo phunukya wngwi tongkha. Tamo khlai chajak ang no? Ang o kok buino ro yagulo sugui chago jaga ta. Para khe biyang para? Ang de Kathalia, Jotrampur, nok khe Ruguna Depa. Khe yakung no ma khe yakung khai tamo, yakung khai tamo wngkha? Yakung khlai o sak tor khlaimani oboni bai kwsa wngwi. Acha, tini nono khe sabo chubachu ri phaikha? Oko chini Tiprasa ni, chini Tiprasa hani sengkrak motharo borok chwngno ano borok chubachu ani kwrwi hinwi nai chubachu khlai phaikha. Borokno tamo koina muchung sengkrak motha? Ang ko borokno ang hambai, borokno ang khulum. Media jotono tabuk ang belai kheno hambai yapharo je specially tini o duita family o chini Tiprasa sengkrakni wngwi organizing secretary chini Da Gautam plus chini jesuk je chairman hoite nini secretary hoite borok dagimung bai tini chwng oro phaikha. Tai chwng ja chuk twi chwng borokno, borokni family no chwng chubanani bagwi phaikha. Bole chwng ang nong media ni thik omo koinani muchungo. Borokni o family o borokni je o patient ni je condition, osuk bai osuk rang bai to sufficient ya, plus borokni omo hai bai osuk bai hamnai hinwi ang uansukya. Tai norokni media ni thik ang omono koi horna muchungo, chini ADC hapang ba chini kuno government ba onnanno kuno jara songothon chini mahai chubachu tongnai motha rokni theke borokno taisa chubachu rwnani bagwi ang borokno koi kha special. Plus o je tak chini takhuk je samani drug addiction ni joko, omo belai khe nangmani kok, omo haino chwng kasuna nangnai, bono theke chwng chini media ni theke ba chini social media ni theke chwng bono kasuna bagwi norok mai khlai bono awareness khainani bagwi chwngno taisa chubachu rwdi ba chini dophano taisa moni theke mukto khainani bagwi norok chubachu belai khe nangnai. Aswk kheno ani kok no mwthaka, tai jodi sana thang. Ani bumung khe Nikunjoy Tripura, ang Tiprasa Sengkrak Motha ni kaisa member. Masa wngkha ka, doctor nangmani. Doctor nukha, Srirampur moro doctor nukha. Mane sak khainai tamo mani. Bini abo bokhok twi ro, bini bokhok sajak ro, sak. Doctor rok tongmani yago tamo hinwi sajak, saka tamo bemar. Doctor no phunukmani, ang kok phle hospital phunukma abo rok semiya. Dawa jiri twi phunukmani borok sago, kidney nosto hinwi sago, tei TB rok hinwi sago. Acha, hamna de hinsa doctor rok? Borok to sao hamna hinwi, hwnkhe tini phungo saka doctor. Ang bono swngkha, tamo hinwi aswk ang rugi tei bari tongkhai samani. Nini rugi to bisi serious wng thangkha, bai hinwi tongkha hinwi borok sao. Hamna de hinwi sa na ham? Swkang phuru hamna hinwi sao, tabuk khe hamna hinwi sayo bo. Hamna hinwi swngmani, chwngbo bahai khe saimanani, bithi chariwi tongo TB rokni bagwi. Tabuk chwngbo nai chari tongkha bwla, saimanya kho ta hinwi sao borok. Emne tamo rok, TB rok hinjago? TB rok hinwi sajago borok, borok samani ta TB rok hinwi sao. Bahai khe tongkha no, tabuk lukurok chuma bo ma mankha. Lukurok chuma mankha, chini Tiprasa sengkrak motharok ano chubachu khaikha. Borokno tei tei borok chuba khaikha. Omo Srirampur kaisa chuba de tongo. Je borok bo ang tabuk samani ya madam o. Acha, nini bwrwi tomo? Ani bwrwi. Amno para khe boro? Para khe Monu, ando DRF, ando Rajadhan para. Swkang prothom khe tamo wngmani? Swkang prothom bo bohok sajago. Hingke aphuru khe bini sori saichung kaham tongmani. Hingke bohok sajak sajak twi khe bohok torwi thangkha, ulo khe bohok torwi je aswk bini mai chaimya wng thangkha khe ba. Ar 9 mas wngkha mai chaimya. Hingke aswk simi lamwi thangkha, sere khe wng thangkha. Bwsa rok le to tong? Bwsa kwrwi, chwng kaijakmani 1.5 bosor wngkha, bwsa kwrwi khe. Tamo khaijak sajak nini? Chwng haino gristi khai kam khai sajak. Harung rok bo kwrwi, huk bo khaijak ang to. Bikin bwsa song bising khe huk khaio, aswk. Nwng hasteni lukurokno tamo kok kwchana muchung? Kun kok rok do kwchana muchung? No, chini Tiprasa rokno, bukung barokno ang kok kwchana muchung. Chini o Tiprasa, Tipra Motha rok ano chubama bagwi, Tiprasa Motha rok ano chubama bagwi, joto ni Tiprasa Sengkrak Motha rok ano chubama bagwi, chini Tiprasa rok bo joto kisa ano chubana wngthung. Ani kwrwi jaba ang, ani bihik no ang khe thangna muchung. Hingke tabuk aswk ani bihik hamya wng tongmani, rang puisa rok kwrwi jang tongkha. Mai bo salo salnwi phaisa rok jai tongjago ang, mai chajakya tabuk ang phung. Aswk khe ma tongo ang tabuk thangwi. Ani bihik ang bwtwi swnamna khe ang uanakha. Norok hai chubama bagwi ang belai hamjak kha. Tei norok chubamani bagwi tei ano chini Tiprasa rok chubakha hwnkhe ang teibo tanai kisa. Aswk khe ang borokno sanani chuba. Chini media songno haino hai chini Tiprasa Sengkrak Mothani logi rwmani bagwi nai. Borok praino chini logi rwui tongo, aswk joto rwui no phaikha. Ang bono belai belai khe ani Tiprasa Sengkrak Mothani hoi khe ang belai belai khe bono paiphiliya hambai janogo. Hwnkhe tai oro tini phai manjak phainai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto okra chakra songno tai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto adong songno ang nijeno Gautam Debbarma, Tiprasa Sengkrak Mothani Organizing Secretary, ani wng tongo Monu Kumar Debbarma, ex army, bo bo chini executive member, ani wng tongo yang toni takhuk Dilip Debbarma, executive member, ani wng tongo takhuk Mitinjoy Tripura, executive member, ani wng tongo iko khoroksa iko bini bumung khe iko Malarani Tripura ni Kormojoy Tripura, iko Kormojoy Tripura. Hingke chwng tini phaimani yagulo khe omo hai se, chwng tini oro je bini bwhwi bini bihik hinmano Malarani Tripura. Bo kaisa media o chwng nukha, bono nukmani yagulo ang belai khe mokol muktwi dukho nangkha je bohok peto tumkhe norok bo nukbai kheno swrang se twi o ongkhorjak motamoti media rogo, social media rogo viral wngjak. Bo tini chubachu san hoka, hingke ang chwng nugwi tongmaliya, chwng phatar haste o kaisa birinna khlai tongo, sengkrak chwng kaisa silai kotorma twi tongnai borok. Chwng chini mothani kisa musu rangno chwng chubachu rwinai, ekkhano khlainai chini mothano. Chwng khlainai, chwng chubachu bono tini rw phaikha. A kisa rang bai bo tini hamwi de thangman. Bini bihik kaham kwrwi khe mwnwi kwrwi khe nogo phirok de man. Chwng abo kaisa chini main target, chini dophano chwng tamo khe kwlwngmani. Chaya borok bo khoroksa nukhungni borok bo samung tangwi chai tongo. Bini thani lakh kaisa 2 lakh rwnani bo borokni manwi rwna. Dophani thani chini jodi 1 taka khe chini borok chini Tiprasa dopha khoroksa khe chini borok jodi 1 lakh chobo khe 1 lakh taka phaio. Bono khoroksa rwkha khe bini 1 lakh taka bai bo bini tini nukhung hamwi bini bihikno bo kaham kwrwi khe nogo thangnai khoroksa khaimani bihikno tamo thangmani. Tini bini bihikno, bini bihikno ang jibo nukmani 11 mas tini o GB sak kaham o kalaijak tongo. Ang nugwi ne mokol muktwi kalaimani ang narwk maliya, ang aro bisi tong maliya, ang log lagin ma phaikha. Hwnkhe ang media ni thani phuru kaisa kok message rohorna muchungo je chini ADC hapang phaimani yagulo chini ADC ni EM, CM bongno kisa phainai se chini dopha o phainai je omo khe kalai tongmani bono kisa chubachu rwna wngthung. Chini dopha ni, chini dopha no chwng chubai rwya khe bono sabo rw phainai ba. Uni dopha ni borok no chwng jotono chubai tongo, omo hai kheno ang bo kha khalaio je chini Tiprasa o je organize khlainai rok joto NGO, kwbangma NGO tongo, bono bo ang koi horo je chwng dopha chwng chubama hai kheno borok bo tini obtwi phainai borok no chwng chubachu phainai. Hwnkhe tai chwng tini phaimani yagulo hwnkhe chwng tini duijon no khoroknwi borok no chwng chubachu rwkha, kaisa khe Sajna Noatia, hwnkhe ta kaisa khe yang Malarani Tripura. Borok khoroknwi no ekdom mane aswk condition bini khe ta kaisa hwnkhe bo wngwi tongkha mas 2 mas wngkhana bini yakung aswk khe yong kalai tongkha ang nainai bini wasni yong kotor wng kalainai bini mokol muktwi kalainai ang abo nugwi ang naising maliya abono bo thangnai. Hwnkhe chini Tiprasa aswk dopha o omo khe kosto birman khainai nugwi tongkhe mokol muktwi kalaio chwng phatar haste tongwi tongkhe mokol muktwi kalainai. O kisa muchung ma khe chwng kisa chini rang kisisa bas kisisa chwng bono tini chubachu rwui man phaikha. Hwnkhe ang abono kha khalaio chini o je dopha o je tongnai o chini Tiprasa hayungo. Chwng jotono khoksa khoknwi khe rwi phano chini o je dophano bono hamnani bono kisa musu nwng khoksa khoknwi rang rwma bai nini aswk kunu rang aswk wngya. Khoknwi rang rwma bai nini kunu aswk loss wng thangya hai se. Norok khe chubuna se bwkhani chubamung se main chis kwrak wng nango chini, chini bokhok chini, chini bwkhao tong nango chwng ang chubanai, chubanai borok khe bui kaisa IFSC code tongo, PAN card number ko account save khlai nwng aro 10 taka 20 taka phano direct apha phano bini ako hamya tei chubanani se chini bwkhao kaisa chwng abo phai nango. Hwnkhe ang sana muchungma khe omo hai se. Tini o Sadhana Reang bobo Sadhana twibo Noatia bobo tini aswk sakong kalaijak bono nugui nai chwngbo bini bwsai bai bo kok salaikha tini ang thangwi bo naikha nijin thangwi naikha. Hwnkhe chwng to phatar haste chakri khlai tongo tini ang hambai janogo chini president no chini Sengkrak Mothani president no GS songno hwnkhe cashier Daranand songno borokno bongni dagimung bai ang tini o dagimung bai tini ang tini Tipra Sengkrakni Mothani hoite kaisa member wngwi ba kaisa organizing secretary wngwi ang tini phai mankha oro. Tai hambai janogo chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto ano bono chwng chubachu rwlaimani bono jotono hambai. Aboni pher norok se thango, norok rwi se chwng tini ang oro phai mano, norok rwi khe ang kunu dino phai manya. Hwnkhe ang obono sana muchungma khe omo hai se, chini o Tiprasa o, Tipra Sengkrak Motha chwng khamani, chwng phatar haste je birna khai tongo, norok bo chini Motha o nwng norok jogna muchung khe phai di, most welcome, chwng jotono omo khe chubai tongo, chwng chuba lainai, thinango chubai thanai chwng, chwng kota jaga bo kolom khata boi, abono bo chwng bai khe mairum kwrwi mairum bagwi, komol kwrwi komol bagwi chwng, kwchangma jora je kunu jaga komol kwrwi khe rwikha chwng, je jaga twi ko donation rwma khe tabuk omo khe rugi hamya kalaijak chwng bono bo rwi tongo. Aboni yagulo chwng je jaga chini Mothani hoite bo chini Mothani borok hamya khe chwng bono bo chubachu rwi tongo. Chwng thainengo omo khe chubai tongmani yagulo chwng chubai bo thanai chwng chubai bo tongo tabuk jora twino. Khe media ni thani ang sana muchungo Tipra Sengkrak Motha chwng khamani yagulo chini dophano chwng tam khe charwi talangma tam khe charwi nai chwng abo se main target chini. Abono chwng charwi tongo chini mane uansukmani chini dophano chwng tam khe o jati chwngma hai khe o Tripura haste o 19 tribal ni borok rokno chwng chwngwi talangman chini abo se mul maksad khe chini je chwng Motha khamani khe. Chwng omo khe chubai tongo hwnkhe ta kaisa sana muchung khe most important ang tabuk nugwi tongkha media ni through bo nugo, social media nugo, YouTube bo nugo, chini drugs addicted wngmani belai belai khe ekdom Tripura haste o ekdom chaya sitara samung no omo khe swngwi tongkha. Kunu mote kwrwi kha chwng phatar thangma haste nukhe o thangya khe phono bohang tola thangwi injection najak nugo. Tamjani aro tablet bo tam kwchak ang bo siniya, bongno nukha khe ang uana to kuna kuna thangwi nungwiya, tangwi chaiye 4-5 din pore khe drugs addicted wngwi thwi thango. Omo khe chwng kasunani jotono ang koi horo je lukuni parani borok je para o tongnai bwrwi bodol phano nini bwsa phano yang bolong bisingo tongmung sitar nugwi tongkhe nwng thapra phungsa rini bono swngwi guardian no swngwi di, abo jodi guardian no swngwi saya khe parani Mothani borok thang swng sini. Tabono nwng ani bwsani tang, nwng ani bwsani tang hamya sai tong, ani bwsa bo aro nwng bakhe hamya nung baksa kapri sao. Nwng ani bwsani tang hamya khlainai bwla ani aptwi baksa sao. Khe am hai tang bai takhuk, nini bwsano bo hamya nungma bagwino bo tini nono thang sakya. Hwnkhe ta abo sini mani khe joto je lukuni borok, parani borok, borok kuthumui nai nai aptwi borokno most important saja rwnani norok chesta khaidi. Omo se chwng chini drugs no chwng narwk manglak. Chini drugs no chwng jesno kasun nango chini Tripura haste o, o se chini Tiprasa 19 dophani borok je tribal chini bukung bara rok rangchakni chini Tripura hano chwng rangchak khaina khe o drugs no chwng kasun nangnai. Chini je Tripura Sengkrak Mothani hoite ba chwng tabuk drugs ni kaisa awareness khlainai, program khlainai, je jaga phano charta district o khlainai hinwi chwng uansuk tongo, joto district no chwng thangnai khlai lainai abono. Hwnkhe chwng oro phaino ma phaini ang tai kisa teibo sana muchungo, please ang nono koi horo khulumui ta. Isor ni jare khulumui se koi horo je bini nogo chwng tini phaimani ang nugui ni ang mokol muktwi kalaikha. Norok jodi no o Tiprasa o tongkha khe kwbangma NGO tongo. Bono kisa musu borok chuba jabai di takhuk song. Bini nini chubamung manwi bai bo kisa hamwi nai bihik bwsano bo kaisa Dhalai district o tongo. O area o bo ma tongya bo. Tini bo tini bini nok kwrwi oro kwrwi bo hai phataro thwinai aro bini bihikno tamo ma tongo. Bini bihik aswk khe serious ang thangwi nai ang mokol muktwi ma kalaikha ang naisi maliya. Tamo hinwi norok bo nukba kheno ba social media rok bo nukba kheno. Aboni kisa musu bono chubachu rwinai. O, a kisa ma bai norok khoksa khoknwi rwma bai nokni kunu aswk chwngsa thangdi. Amo se bai norok hamwi bini bwsa bwtwi hamwi nai nogo thangma hwnkhe bo bwswk khusi wngnai. Nwng je mamani abo Isor Kaitor nono nwng bono rwkha khe nono bo Isor rwnai. A khoksa khoknwi rwmani yagulo nwng teibo manai bono. Abono je thani rwthani nwng tei confuse ta khlaidi. Ang tini 50 taka rwkha, ang bono 100 taka, a 100 rang 50 taka rang kunu ya, khoksa khoknwi rang kunu ya. A nini khoksa khoknwi rang bai bini kaisa dophani borok bo kaisa bini hamwi nai bo nukhung kisti hamwi thangmani. Hambai takhuk songno, ang friend songno, tai media songno jotono tini ani logi rwmani bagwi ang bono pai phlaiya hambai ma rwo. Satungno satung hwnya, watwino watwi hwnya, taisa borok chini logi rwima tongo. Hambai takhuk songno.